Nah hinaholongan damang dainang hurian itu hatta di partang yang hatta di bagasa tiko jalot tama barita nauli sanhatan debata alanita parade rohata jumolo hita martang yang asini rohama di hamu doho dame nasiat Tuhan debata mata doho sanalakna Tuhan Yesus Kristus doho sabtod di porbadia sodang hamulia umima manodangi terus tu bagasa rohanami di nama jalo hami siya kasih tongan ni hatami ali jahuba debata ama anak doho tod di porbadia asa torang jala ukap hatami di hami laos marhiti haugo doha soni todim dapota pangatusian na torang mahami gabe tarputihi hami akamutihan na arga siya katami laos takasma pargugon ito di pay makaporsyay doho lau makanguluhosa alani mananginangi do hami di bagasa tikyon huasoi mahami makatay maho di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin. Barita naulisan hatan debata mangatoy do mamakuling hita takasma begiota di partang ngata di bagasa tikyon sa Jakobus biduopat mamuhay di ayat onom tolhasro di ayat 10 Jakobus biduopat ayat onom sahatu ayat 10 tatangihon ma sokonon tarsurat disi alay lam gumudang doa sini roha di lehon ala ni ido didok dialo de bata doaka nagijang roha alay di lehon doa sini roha tuaka naserep marroha atong oloy hamuma de bata alo hamuma si bolisi dungi mapurus maibana siak kamu pajonok kamu matu de bata dungi pajonohon nama tu hamu payas samuma tangam muna hamu akka pardosa jala pabotor ma rohamuna hamu akka pardua roha arsako kamu ma jiamuna mangangguhi jala tu matangis mamu mubama parek muna gabe partangison nang halalas ni roha gabe arsak ni roha pasere pamu maroha muna maradup pon Tuhani dungi pati boon na mahamu ido sahatna salom nah hinaholongan damang dainang hurian itu hatahang gina pinaribut oras marihita saluhna tangyang nami di dia penway kita manangihon majalo barita nauli doho napajongjong partangangani hita sa totong mahita di bagasa kahipason laos takas mahita di pasu Tuhan amin. Nungga hujaho barita nauli di parsarata siya Jakobus biduopat di ayat onom 1-10 epistel tamei tu minggu tanggal 17 Mei 2026 minggu ta ima minggu ex Saudi laos marujahat di padohan Jahoba mamasu-masu jala mangaramotiho Jahoba mamasu-masu jala mangaramotiho Tuhan memberkati dan melindungi engkau ido ojahan ni minggu ta minggu ex Saudi sian bahasa Latin doi namar hararoat siap padohan ex Saudi domine artinya dengarlah ya Tuhan dengarlah ya Tuhan ido ate ex Saudi domine jala minggu ex Saudi domine ya minggu na makolangi hana naik ni Tuhan Yesus Kristus tu banwa gijang dohot haroro ni toddi porbadia na binagabagahon ni Tuhani jadi ido minggu tate minggu ex Saudi asa akadamang dohot denang di minggu ex Saudi na makolangi hana naik ni Tuhan Yesus Kristus tu banwa gijang jala di napai mahon di haroro ni toddi porbadia artinya pitor terbayang dohi tanuai ngate songo dia ma aka sisen di Yesus di podai Yesus si asa unang meret sa Jerusalem sojoloroto di porbadia baru pe asa boy na sida meret siani aito di porbadia mangalehong gogo tu na sida asa gabe sitidangi ni Yesus si na sida sitidangi di Yesus si lau marbarita nauli di Sadok Jerusalem Sadok Judea Samaria saha ro di ujung ni Portibion ido di parbaga Yesus Kristus tu akasih sianna alani ikut di bagasan parsaoran na marpakirimun nasida marluhu di Jerusalem uhud di bagasan parsaoran na martangiang alani akadamang doho denang di situasi do kondisi na songoni takasma makilala ma akasih siannai di pasu-pasu doho di padonganion ni Tuhani songon na di pasahat gabe ojahan di partang ngata Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau yakin dawa kadamang doh denang taboto doi pasu-pasu imam doi walau tajaha di bilangan ono mate ayat 24 1 ayat 26 ikosongoni pasu-pasuan nahala Israel yate
Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Yakin daw sudah hita makalo mo niya kadamang dohot denang. Sudah hita na yang taruli. Jalaido na taigil totong di bagasang nguluto nate. Asa dapotan pasu-pasu hita. Soni dohot pangaramotion ni Tuhani. Jalaido na yung ojahan na. Diberkati engkau dan dilindungi. Sudah hita makalo mohoni na parsitahoni laos songon guarni minggu ta minggu eksau di mana di pertanyaan tahun eksau di domine, artinya dengarlah seruanku ya Tuhan. Saya mangido hita di jauh-jauh ta di pangido watta tu debata asa di dongani hita di ramoti Tuhani, asa di pasu-pasu Tuhani hita supaya kita diberkati. Maka Bapak Ibu Saudaraku yang terkasih, itu akan menjadi kebenaran bagimu. Itu akan menjadi milikmu. Karena Tuhan menginginkan kita menjadi pribadi yang diberkati. Tuhan menginginkan kita menjadi pribadi yang terus dilindungi. Alani bohado hita. Asa makilalahon dohot makanguluhon majalo si songoni. Bohado asa pakilalahon otta. Boto otta na dia lusi Jesusi, dia lusi Tuhani. Jauh-jauh tai. Akadamang dohot denang. Panurak surat Jakobuson. Manak si Jakobus sahala uluan na di Jerusalem. Ate. Mangguriton barita na ulion. Jala di pasahati tu na 12 marga. San hala Israel. Na di parserahani. Na berdiaspora yate. Takas dia toy si Jakobus uluan na si Jerusalem. Uluan ni hurian dari Jerusalem. Asa tarhanguluhon na sida barita na uli. Asa unang marsipaula na sida di barita na uli. Karena itu, ya ketika orang Kristen beriman, tidak boleh hanya dikata, tapi juga dalam perbuatan. Ilo natakas di surat Jakobus onate. Jala di dok, asa unak kolap panangin-nangi alay, naing gabi sulah hatay, songon ujahan ni huriah hakayate. Landasan biblisnya manang landasan alkitabiah nate. Ido dikutip ate. Alanya kedamang dohot denang. Bohado hita asa makilalahon. Pasu-pasu dohot pangaramotion ni debata. Bohado hita asa makilalahon. Ditangihon Tuhani. Jauh-jauh dohot seruat tay. Takasma didok si Jakobus ate. Parjolo ikon mangulu hita di bagasan serep ni roha. Ikom mangulu hita di bagasan serep ni roha. Digijang ni jami tahun didok ikot takas ya paholangon nasida gijang ni roha. Paholangon nasida ima nasai mangahu tu diri na mamikiri diri. Alai ikom maha parjolo didok dison ikut di bagasan serep ni roha mahita. Ido dipangido. Sianak kana porseai mangulu di bagasan serep ni roha. Adidok dialo de batado halak na gijang rohai. Jala asini rohane holat tuaka na serep merohai do di lehot. Molonunga dialo de bata aka nagijang rohay bedapo nate alay nagudang ng jolma lomorohana mangulu di bagasan gijang ni roha alay nang lomorohani halak si songonon halak margijang ni roha tu ibana alay mana say magkanguluhog gijang ni roha hape halak maralohodo pa ibana dang buhay margijang ni roha artina kadamang doh denang gari hita jol madang makalomohon nate halak nawar roha gijang ni roha. Orang yang sombong, orang yang angkuh. Tidak ada pernah menginginkannya. Atik pejol mejo makanguluhos sate. Ala yang gohalak dang dihalomohon songoni maradopon ibana. Dakku botadok kita noeng na marlomoni roha madongani inata si gijang roha. Adok kita marlomoni roha maramat tahun amata si gijang roha yakin daw dang adongi.
Jalahi tapi saya ta popahod do, saya ta pudahod do tu akana kota so tung gijang rohana alai ko patumma itu tadok konate. Lemma Tuhani dialo Tuhani do didok aka sigijang roha. Ai molo didok soni dialo Tuhani sigijang roha. Ala sigijang rohai merasa dang makaporluhon debatabi di bagasang uluna. Mamereng habuyon na siya dirina. Berarti dia tidak tergantung lagi kepada Tuhan. Ngambas suadahon Tuhani. Ai dohonon nido boy bana songoni alani pabahenan alani guguna. Alani do kadang do nang dialo de batado. Asa mulu dialo de batado. Abe lapatan nate. Mulu nunga maralo dirita do de bata. Abe hajol motobe. Abe ngulutto nate. Aisan ibadah do. Haroran disalu nak kenari koti di bagasang ngulutta. Ibadah do haluotta. Ibadah do hanguluatta. Asa mulu maralo do de bata. Dangadong be lapatan na di ngulutta nate. Alani kadang do denang nama saholonga kita di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Takasma ikon oloatta do debata odo na parjulo di pangido asa dapotan asini roha au asa dapotan asini roha ho asa ditangiho debata jojomi asa dapota padonganion di debata ho asa dapota pasu-pasu na set debata ho takas didok ikon si pangoloi mahita dia dopan di debata marhite-hite na papatarhon serep ni roha. Ai halak namar serep ni roha, takas do papataron ni ido. Pabua nasa totong madok Tuhan ido, anggosolan ni Tuhan tung Tuhan ido, nama bay manang nasungod dia pe nama asa diaw. Ido halak namar serep ni roha te. Dah dong sehagijak konon na. Jalai ngok matu si songonido di lehon asini rohana, tu si songonido di lehon pangaramotio ni, tu si songonido di lehon nang pasu-pasui. Atau hanguluhom ma seret ni rohai. Bolok ma gijang ni roha. Paholang may siya dirim. Ay gijang ni rohai do, ido na manigay punguani. Nasa mga itu diri, ido na jok-jok mabayan sursar doho sega. Punguani. Jala ido inda dihusip possibuli siate. Ahado bosir ni parbadaan. Didok sibolisido na manuaton. Artinya saya dihusip possibulisi asa unang Paulolo yak kadongan. Saya dihusip possibulisido nga di palea ho. Hodo penatikos, hodo na sitong malodo si bolisi makusip po nate. Alanido kadamang doho denang didok ikopasidi ngodo hisap pisap di dagingi. Hawa nafsu itu harus disingkirkan. Alai serep ni roha ima hangulu honoton. Ado harwa hawa nafsui. Ado harwa hisap pisap di dagingi. Molo di bahasa Junanina didokon akadamang doho denang iko paholangota do diri sian hisap ni daging nina. Artinya kita harus menjauhkan diri dari hawa nafsu. Hawa nafsu didok di bahasa Junani ima hedone. Hedone namar lapatan doi kesenangan, kenikmatan, keinginan untuk memuaskan diri. Odo hedonea te. Mungkin tayong do rapat dohan di bahasa Inggris itu. Hedonisme artinya halak nasai mengalului kenikmatan. Halak nasai mengalului keinginan untuk memuaskan diri. Halak nasai mengalului mengejar kenikmatan. Ni portibio nate. Alanya kadamang doh denang Jakobus mando jot hedone menjadi sibikasi hagugutur niaka punguan. Ini yang sering mendatangkan konflik, ini yang mendatangkan pertengkaran. Karena bagi orang yang
Hedone itu berarti ada keserakahan, ada ketamakan, haus pujian, ya untuk gaya. Hedonisme itu kan untuk gaya luar biasa itu. Nah tapi sotolap, alewi Pak Sahonon name ini ingin menang sendiri, iri hati, tamak, ambisi egoisnya luar biasa. Ini orang yang hidup dalam hawa nafsunya. Dan ini pasti tidak dikendalikan oleh Tuhan. Jaladang di halaman rohani Tuhan ini. Alani odo si paholang otak, sedirita. Jala sulukonotama serep niroha. Dia maserep niroha ya kadamang dohok denang, neng takas berengota parjolo didok dison. Asa dapotan pasu-pasu hita, papatarota serep niroha ya kadamang dohok denang, na pasti ikon oloatama debata. Pangoloi mahita di debata. Molonunga pangoloi hita di debata. Takasma pakilalahonot tapat dongani onnai. Takasma jalota pasu-pasu nai. Laos tangyang taipe. Jojo taipe pakilalahonot tame. Alani oloi maha debata. Ido didok. Alohamuma sibolisi. Dungi mapurus maibana syakamu. Unang ipabalik kate, gabe alohamu made bata oleh hamu si bolisi. On hawa nafsu namai, molo didok gabe mangoloi si bolis ate. Oleh hamu made bata, alohamu si bolisi. Unang leo dirim gabe budak ni si bolis. Unang Pauloloi sibolis, Pauloloi hisap-hisap ni daging, ho di bagasang ngulumon. Basa do ikon alo sibolisi, ay totong do piadong sibolisi di portibion. Alani ikot takas do alo otta sibolisi. Songo Jesus na mambay tips na buha mga dopi sibolisi, di songgak bolis laho maneho. Ola Tuhan debatado si sobbaunin. Ada ngalani roti on gabe mangulu dak kolani hanguluan nin. Itu ati akadamang dohok denang. Asa unang payania sibolis, unang pauloloi sibolis, jala unang gabe parhite-hitian ni sibolis suate. Urang jolmon naing gabe channel ni sibolis manegay punguan. Enamalo sibolis makusipon ate la ipale aho la suyargay ho. Horo nama badisi, horo hatamido sitong malo sibolis makusipon. Gutur ma do turu matangga pe masa songoni ate. Jadi suatu ngadok kita para dirita gabe channel manang ya pitu masuk ni sibolis manegaya kapungon ate. Ahalo sibolisi. Bolis lao manehone. Iko buru hita songoni ate. Alai oloi made bata. Marhau duho maho. Di bagasan serep ni roha maho. Napadua ho didok akadamang doho dena. Pajonok ma tu de bata. Ido didok si Jakobus ulu wan nehuria na di Jerusalem tu sudah hala Israel manang aka na 12 margai daka parserahani. Iko pajonokom madiri tu de bata. Dungi jonohan nama Tuhan. Nian taboto doate. Nga parjulo de bata pajonoko diri na tu hita. Manait tita. Manarik kita sedosai. Sa gonggoman ni sibolisi ngai tait tita. Alai jut tita sai paholak ko diri ta. Alai nuang didok pajonok kamu madirimu na tu de bata. Paholang set sibolisi ate. Dungi jonohan ni de bata maham. Boto ma di bagasan Kristus dang nanggohla jonok bede bata. Tuhan beserta kita, Immanuel. Laos di bagasan to di porbadia, ibana di bagasan kita di bagasan ibana. Asa di bagasan ni dikendali ho dirita. Asa Tuhan itu di ni debata ma, to di porbadia ma na mengendali ho dirita dang hawa nafsu beate. Dang hawa nafsu be mengendali hon. Alai to di ni debata na biar di bagasak kita. Imana na mengendali ho kita. Payas matangamu
aka pardosa jala pabotor marohamunanin. Ido halak na bui jonok tu debata, payas sodiri na sana kadosa, naolo mangarsak ko dosa na, odo na patuluhon nate, mangarsak ko dosa na, ay nagudang nang jolma, justru dang diarsak ko dosa na ibe. Tidak meratapi dosanya lagi, justru dia bersuka cita, mekke libana di dosanya, hidup bana di dokon nate, asa tung takas, tu matangis mahamu, muba maparek kilamuna gabe partangison, nang halalas ni roha gabe arsak ni roha. Artinya naguda ngajol manuain dosa ido las ni rohana. Ekel ni bana di bagasak kajahaton ido. Ay dia tong di bagasan ni ido ibana mangomo. Dia tong di bagasan ni ido ibana dihormati. Dia tong di bagasan ni ido ibana gabe boy disanjung. Alan ido kadamang do asako kamu madosa munanin. Muba maparek kilamuna gabe partangison. Ada penyesalan. Di halak si songonido na bui jonok tu ado pan di debata. Aka si songonido na lapota na sini rohani debata. Manadda dosa, mangarsak kosa, jala mabolok koni, meninggal honi, makar hari diri siani, dungi romat jonoki debata. Namangihu di dok, takasma pasere pamuma rohamuna, maradopot tuhani, dungi pati boon namaham. Pasere pamuma rohamuna maradopot tuhani, odo dipangido, barita nauli, anggo portibion, hagi jangod do diluluyate. Jala portibion mando tu hita, ya harus mencari lebih tinggi dari orang lain. Dan salah, mulu lebih tumi besan nasing, asal ma di bagasan kasih tongan do di bagasan, tujuan nalau mangaleho naka pangurupiot tu akadongan. Alai unang magabi tu kesombongan, do tu bagasa keangkuhan, gabi menilai orang, memandang orang lain dengan kehinaan. Unang mapatibo diri, lalu merendahkan orang lain. Dak sisongoniate. Ala kadamang do nang tapasere marohatta maradopot Tuhani. Ayah harus hagijak konot tadi adopan di Tuhani. Iko bodo dong lu taape na masa di bagasang lu taape na dong di hitaun. Iko botot taruh nesa Tuhan itu. Lah ni do dang adong lapatan na hita bagi jakko dirita. Mulu bu hita ma menggajai manenganeng atau akal nasing tu akadong atai aku tu debata. Dah adong dasaran. Esudi najinalomi narong narihoi. Set debata do ikono kuhonom mude. Alani do akadamang dohot dainang asa dapot pasu-pasu na set debata. Asa dapot pangaramotion ni debata. Asa saya pakilala honom mudo na didongani debata ho, na diramoti debata ho, ikon dibagasa serek ni roha do. Na ikono lo hita pajonok ko dirita, ikono hita pahulak ko diri sa sibulis, pahulak ko diri sa nakadusa. Dungi buhay mahita ramotan di debata pakilala honota. Ada ngolo debata marlaok. Rap dosa ya te. Dia tidak kompromi dengan dosa. Alani do kadamang do dengan ko pahulangot terus yani molo naing pakilala honota pangaramoti do pandongan yon ni debata. Asa saut pasu-pasu ni Tuhani di bagasang nguluta. Los majalo hita di akan nabi nagabagahon ni debata. Brek Saudi domine berseru kepada Tuhan, dengarlah seruanku. Tuhan akan mendengar seruanmu ketika kamu tetap dalam kerendahan hati, jala di bagasan, roha doh ngulu na jonok tu debata, na payas diri sanak kadusa, pahulang diri sanak ka sibulisi. Tuhan mana masuk hita. Amin.